Banang kentiu ka kamelakai football hak jela Meghalaya, kalenti jam football center Meghalaya, kala penkrea ban penlong biang ya kelumpung elakai football kabla tip kum ka Sunfeast Football Cup naduk arpun Rio haduk kalai pui trik Urisau ngamadan elakai jok senong maulen maukan hak distrik Riboy. Uba sumarlang suber ubade presiden kalenti jam football center ula pentip bagni kelumpung elakai football kabla tip kum ka Sunfeast Cup arhajar arpulai. Kan dairu ka kenti ke bahinyau ban penlong hak ne kejela da kejinge trelang bat ka SPT Sports na Bangalore. Uri tu ru bahag ni kelumpung elakai football an pia aka kerdan under 13 ni kishenrang bat under 16 ya kikentai. Kumta ula wer ki kenhon elakai football baper nadu ki club ki snong bat ki skol bakin mane shimenta hak ni kelumpung elakai. Uloang baleng bag ni kesan Feast Cup na kaliang kalenti jam Football Center kan jet ru ikirang bagi tail akai ke bakensai bansa pentibet show haki Football Academy baper jong kejela bat hakari hi berokowe. Ya ke screening an penlong hak arpulai trik Risau Hamadan Saidan hak baki kenhuan ke badai banwanra ya ki ID school Aadhaar card ki birth certificate bat ki bai kenang bakin la banishim benta. Bakani kari ka sin ka bahnyo magin penlong hapo Meghalaya. Man kapor malusem iju pelong kani bagani kadi kesin bahinyo bangin pelong te kalawan rak sibun hi kiji mentoi kina bon sin hi kila juyo ban select banyo ban pat train pat chagi gi academy gi bahe apo Meghalaya apo state jini bro howe te sago wingi ko apane thu ipi kani kadi ka platform ko bahe ba khamtam be ya ki kisnong namar ba pet ngemonong subroto ko kadi tang da mata gi kina school te nata kini ki tournament ki badan ki boili sei ki tang la mata ki club bahe apo shalom ten rai kini ki club sinong ai kam judon te daka jingwan ka jang Sunfeast Cup menta ka di ka juple ka platform ki khna ru khamtam ini ki club sinong mo ki bamyo bani menta ki tournament bebe rekani ka play lat play lenti ki te daka jingwan ki jong ki sinong ka penlong penphu penphing bat haju ka poru ngiyo ban pha isibun ki talent jong ki khna ha khamtam ki thain dong kendong jongi bat khamtam ang ne pori bhoi jongi le ilala ban sei sibun ba ki khna